si chiamano soldi questi ho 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 Sì. signora lascia e i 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 Ahahahahha Ahahahahahahha Stai buttando la moneda Uy, se siguen cayendo mis monedas ¿De dónde? O alguien lo sta tirando ¡Ay! ¡Ahhh! ¡Cai belle! ¡Cai belle! ¡Cai belle! ¡Cai belle! Ciao Lascialo Oh cazzo Però non pensavo di beccarti da qualche parte Ciao bello Sì Ti è voluto una bella d'oca Che è dura Nel pelle Non sono i miei Non sono i miei Sono i miei Sono i miei BADON Non sono i miei Ciao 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 Lascia lascia Oh cazzo le p*** Te li do Te li do Te li devo dare Oh g*** No Buongiori Oh Mi hai fatto paurissima sei c***o Volevo salutarti Buonasera Vieni Non avevo i pensieri spagatati Volevo salutarti Ciao ragazzi Ciao Volevo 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 Tornare Volevo Volevo Ma non hai tue? Oh ma non hai tue? Sì, hai perso i soldi Lascialo Ma che cazzo Dio, ma questa parte Oh Dio, che paura Ciao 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 Oh Dio Ciao Ciao Maria, come stai? Volevo salutarti Di chi sono? Mary Oddio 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 Dio Stai Oddio Oddio Poverino, ciao bello Poverino, ciao bello Poverino, ciao bello Poverino, ciao bello